Oh my god. Ai Deus, me ajuda. Quer na mão? Quer. Me ajuda, Deus. Na mão. Não, precisa ser. Da mão aqui. Não, da mão direita. Dá uma mão aqui, não. Cacete. Não, dá de quem não mora. Ai Deus, assim, me ajuda. Ai, não, precisa segurar, Da mão, pera, não. Eu preciso da mão. Eu preciso da mão. All right, ladies, we'll be like a countdown. Okay. All right. Can we go again? Yes, you guys want. No! Yes, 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 no. Yes! The second time it does get a lot better though. The second time it goes up, it goes can higher. Can it go like, no, I don't want it that. Can it go again and I just pay right after? Yeah, you no, no, want. Yes, yes. I don't want yes, it. You do I it. Don't want yes, we want I don't if want it. If you guys more? Do want to go again, it's $20.